غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام. Kwezi wa masiwa, mahudhuria pvanu na mkeradhi, rowahima wakentsi, ili rionese zisura zaho msiba zaripveha pvanu, hata emaiti ho hudja reswali ili rune nafasi riro. Yahandani, كل نفس ذائقة الموت. Mnyezi Mngu haye hantsuka hayina hindru shiloho dja hunu duniani shotsolawa. Baadhwi wahewo wanazioni wendji wa sherehi hama al-Busiri, hamba الموت باب ولكل الناس داخل. Wasaya wamba uka e Qur'ani irudire uliasa, كل شيء هالك إلا وجهه. Kwezi, isharibeha pvanu, imndru mtukufu, mwananyasi rasihana naye ha wema, na uwandzani na mahaba yaho epasiwa. Suleimana wa Muhammad Ahmed azalwa Mtsamudu, sha ye hatrende hakubali uka ye mwana wahe masiwa rangu. Hadje hatsuka ye mwana mmasiwa, yo nde mana ikao ngamwonao mabani hatru, no wazee wahatru, heni namna riloniyo sha risana sontsi pia rike pvanu. Suleimana risihana naye ha wema oharumwa mdji wa Paris. Ino tableau ya Paris, yo mikao ntsi yahatru rikasi naye, apvo rika wadjibu leo, ridja rilipve ze wadjibu zahatru kazi ndizo yakautuma, akautuma ridje pvanu rimswaliye, rimtole ifatiha, ha sontsi pia izo ndizo ritumao ne mitsanganyiho inu. Hayina mdzima pvwasi djungu djo iswifa ya Suleimana, uka hazalihani hano. Ngariwapveshelao marahaba wandru warizaliyaye, na nde ahali Muhammad Ahmed, ikao haka uzalihani hazaliha harumwa mdji wa Mtsamudu, Mngu yadjo uwendjeza baraka mdji muhu mtukufu. Yadjo wamba riwombe Mnyezi Mngu adjalie pvadje wandru wa kheri hama ndaye, oharumwa mdji uwo, hauka Suleimana mndru ikao haritsanganya, hata habalawa Mtsamudu, rika pvanu rika urema majlisi yahe midji yahe Ngazidja kamili. Pvahe mdji wa Mtsamudu uwo she, ha ajili ya Suleimana, nde mndru yaritsanganya nao, yabale majlisi radja rasoma sina yo harumwa mdji wa Paris, uwo Suleimana, yabale wana hahe walo udingoni mwahe walo pvanu wontsi. Kwezi, wandru wao ntsu handza niwawaze, uka ngapvo wandru wendji harumwao, pvatsidjo amba ngapvo na wandru wazo wendji, ngapvo ni wesheleyao. Sha ngamdjo uka wana wa Mtsamudu rakasi nao, wadja pvanu ha ile dingo la Suleimana. Siba, Mnyezi Mngu narihundrise, rihundre wandru wa kheri hama Suleimana, wadjo ukana zo dhwamana za hiyontsi, ikao ngaripveho mwono watanga udjumwa ye daula, he jimla yahatru, na ne ntsi ya Ndzuwani kamili, no mdji wa Mtsamudu, hususan, no ardhwi ya za Suleimana, nde ahali ya Suleimana, ahali Muhammad Ahmed, ikao ngarirambuwao ukheri wa Muhammad Ahmed, kadjadjo rizala hindru shiyi, hauka ye mndru wa kheri, haza mndru wa kheri, harizala Suleimana. Nge sisi, ho windji wahatru si wa masiwa. Rimrambuwa Suleimana, hauka ye mndru dhwamana, ngapvo mndru ikao rimrambuwa randzi, o wakati ikao nge oharumwa ze dhwamana, hosoni mwe raisi Ahmed Abdallah Abdurrahman, ho kabini hahe, rimdjuwa ye namna yaka, mndru mrahafu, mndru mtukufu, ikao ye handze masiwa, ye handze urahafu wahe masiwa, haka handzize masiwa kheri. Rimwono, Suleimana hadja pvanu, haka ambassadeur pvanu nkado mbili, hapvehwa pvanu ne sirikali ya Ahmada Mohamed Sambi. Sha hadja pvanu haritsaha si wananya wahe masiwa, haramba uka tsidja nifanye hazi oharumwa nyi, sha tsidja nisharikiane mi nanyi, sina mndru udjo kaha ono pvanu ngo yenda nayi, na djo usoni mwangu hadja hanambiye, ili risane rihauwe. Rikane namna iyo, Suleimana kadjadjo hondana na pvanu ngo ila itsodo kwa ihundjila le beya la Paris, e notable ya Paris, hakantsi yenao, hawambiye zo yafikiri. Haka upvehwa ambassadeur, ne yezi no we tsidjuwa pvaha, kadjara, sha harudi haripara. Oharumwa le daho lahahe, haripara o biro hahe, hadja harambiya uka tsiredjezo harumwa ze dhwamana, Tsikahandza nimwambiyeni uka izo nakanazo djana, ndizo nilo nazo leo. Nyinyi mndru udjo shinda yanisaidie, nadje hosoni mwangu yanambiye zo afikiriyo, ba mi mndru ikao ngamdjo zishiya, niwone izo ndjo shinda, nizo ntsodjo shinda. Kapvatsi mdzima harumwa si, ulo pvanu udjo shinda yatowe ushahidi wuyi wa Suleimani uka ngena mbano ngo ya ufisidisha yentsi, sha haka udjibala kidhwamana ya kidaula. Ikao, yo nde namna radjo handza, emadhwamana wahatru, wadoka, dje namna ikao Suleimani aheya. Suleimani haka wenshi pvanu, si humwona, enamna adjibaliyao, adjibala mwanadamu ikao, Muislamu mtukufu, Muislamu mdhwamana, Islamu yazalihani harumwa ntsi, na mdji wa kayiri, udjumwe midji ya kayiri yahe ntsi yahatru. Nge ngamkeradhi, ndrongoo hama nda zinu, eka rihundru baba hanu hama nda pvanu, rihundre wakati rimvumbuwe, iwe mwanadamu ikao, leo ridjo ka ngasi ha windji, rirenge wakati mwindji wa huvumbuwa Suleimani, hauka Suleimani mndru ikao harandza, handzize masiwa, hadungane masiwa, ha namna ikao, he haka wapvili, mumkaontsi wakana pvanu, rikana rais. Rikana rais ikao wakati nale tengo laho mkontsi waka pvanu, ikao ngamdjo tekelezo urumwa wahahe Mohamed Bwana Mze, sha Suleimani ari mhantsi uka haka wapvili wahahe, vice-président wahahe, ho mkontsi huo. Nge, kamtsumwona pvanu, hamdjuao, eki yasiri leo wandru wa Duhazi, nane mabaze wahatru, Hadji Said Swalihi, na Hadji Balwaziri, ikao, kwa mrambo wa Suleimani ndrondrondro, kwatsi pvanu, sha ngamdjuao, wo udhuri waho wandru wao, nane mwananyasi Ismaila Badoro, ba haka ulazimu wake pvanu, sha ngamdjuao, wakati rilo nuwo unu, ne mwana wa ma Ibrahim wa Mwinyi, ikao, nde yani stakabadhisho mrongoo unu, ili ni utekelezo harumwa litengo linu. Namkeradhi ni wananyasi wa Mtsamdu, rirambuo ka ngaridjuao msiba mlo nuwo, sha msiba uwo wahatru sontsi pia, ngaruvaharao, heni pvahanu ridjihundrao. Emaiti, isa iwaswili, ngamdjo ukala radhi Mngu nadjeleke tsishili tsamba, ze ndrongoo za ladhimu, sha iyo nde namna ikao, rikandza ritekelezo urumwa kwezi, wassalamu alaikum. Wa alaikum salam. On fait dehors. Je crois, hein. Là, c'est vrai, hein. Ewa, drapeau, c'est bon. Ali Mohamed. Alaoui. Alaoui. Deux frères. Ah, oui, Alaoui. Ok. Ah, ça va. Alaoui, Alaoui. Kojongi basi. Ah, ntso, ntso, ntso. Utsambe usisha. Njia. C'est bien, non ? C'est plus spécial, non ? C'est déjà là. Là, il y a plein de gens dehors. Tout le monde est là. Posez, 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 doucement. Reculez derrière. Allez-y derrière. Un nom. Non. Deux noms, allez. Namvike maiti mswahili mvonze. Non. Alaoui, mswali mwenze wa sikulo mwenze. Non. Mes frères. Mon frère, normalement, dans nos mœurs, nous sommes chaféites. Pardon ? Nous sommes chaféites. Enlevez le casque, vous parlez avec, enlevez le casque. Le défunt doit être au milieu. Non, c'est comme ça, on fait. Chez vous. Non. Mais chez vous, comment chez vous, c'est un mort, c'est le même, c'est le même. Non, non, non. Pourquoi c'est ici ? Comme ça ? Monsieur, là, il reste comme ça. C'est ça le quoi ? Hein ? Ah, vous voulez dehors ? Puisque vous refusez, on va aller dehors. Ah, vous voulez dehors ? Mais dites-moi pourquoi. Qu'est-ce qui se passe exactement ? Pourquoi ? Non, vous. C'est vrai. Qu'est-ce qui se passe au milieu là-bas ? On fait ici, c'est pas au milieu, c'est... Mais pourquoi là ? Non, pourquoi ? Je vous demande s'il y a une raison. Est-ce qu'il y a une dalil à ça ? Si tu veux dehors, si tu veux dehors, on va faire dehors. Si vous voulez ici, c'est ici. Mais pourquoi cet emplacement ? C'est ça ce que je comprends pas. C'est pas grave. Ok, très bien. Ok, on enlève les chaussures, monsieur, rentrez pas avec les chaussures à la mosquée. S'il vous plaît. S'il vous plaît, on rentre pas avec les chaussures. C'est vrai, c'est la chaussure. T'es pas content ? Je ne suis pas content du tout, oui. Ah bon ? Oui, parce que c'est notre mort. Il y a le mur là-bas. Qu'est-ce que c'est ces manières ? Vous êtes pour, vous prenez pour qui ? Eh, wale tsile wasi. C'est notre mort. On fait ce qu'on veut de notre mort. Kinshasa, c'est quoi le problème ? Je sais pas, il n'y a pas de problème. Haya, bismillah. Oui, pole pole ça. Voyons. Hein ? Mais oui, bien sûr. Hein ? Ça va nous apprendre à créer notre agence, notre pompe funèbre. Ça serait mieux. Je vous explique. Ah, ça va, Lihad ? Wallahi, Lihad. Salama, ewa, marahaba mendji. Mais ça, c'est dommage. À notre niveau, c'est pas comme ça. Donc, تفضل من respect. Hey, tu, ah. Respectez la distanciation, s'il vous plaît. Respectez la distanciation, s'il vous plaît. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعتبروا يا أولي الأبصار. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Tsawo ze nkabo zangu pvanu ndamtsi. Tsawo ze nkabo mze. Amtsi, mtsi, tsawo, mtsi, tsawo. Ça va bien. Ça va, groupe, ça va, ça va. Ah, c'est bien, oui, oui. Ça, il considère, il y a Djeli razidunga rika harimwa ye oswaliye maiti yahe ambassade wahatru Suleiman Mohamed Ahmed, unu msihirini wala wa Marcade Poissonnier, apvo ndo raka utimizi, wazade pva waswali yahao, apvo nge wapvaha, sati lo garini, mfaume Mdimani kweli hadja budu tenge pvanu. Wandru wado tsindza enda yena. Tsaununga upvanu. Apvo nge yapvo. Amonao. Wazade waswali pvao. Ya wandrume waswali pvao. Apvo nge yapvo. Esati lo garini le gari tsala pvala mlitsengeleyo mwangaliye. Ya ukaya ngiyo possible. Ngondo tere lelo. Ya avion mkiniha, ikaye lelo. Mkinihe ke maudu motasi. Almuradi, usiku wa maudu, insha Allahu Taala. Ngudjo mri harimwa ezisiwa za Komori. Donc, yo nde ambulance yaka ungana ni ambassade wahatru ya wasili Komori. Au, wanashe wahatru, wadzadze wahatru, ngwalahao. Nge apvo, namna mlaze pvema. C'est bon, Siri Djaba, ambassadeur. Ngariwonao. Wangi apvo ngamwonao. Ndatengwe kaliti jashi. Wangi apvo ate préfet Mlimani. E préfet Mlimani, tso atorenge avion yadja pvanu. Adunga nde na mze watru Ali Said. Ate préfet, oui, oui, préfet, Udunga naye. Udunga naye. Ngariwonao ambassadeur, ancien candidat, Ahmed Hassan wa Mahamoud. Ma diplomate pia ngo. Ma diplomate pia ngo. Ridje rimbe fatiha mwananyasi, ambassadeur radungana makati mendji. Ha heri, ha ndjema, rimdjuwa, riono swifa zindji zahahe, apvo nge karde djodjo ulala, ridja pvanu, mimi Ahmed Wadaani Mahmoud, ili ridje rimbe fatiha, Mngu yamnike makazi mema, o mahala ikao ndo Mnyezi Mngu yamtamani, insha Allahu Taala. Suleimana Mohamed Ahmed, haka mengoni mwe makadre wahe ntsi yahatru, wandru ikao, randzi wakati yandisa ufanya hazi, hatsaha yaonese ukaya e mwana yapvuha harimwa e Komori ya masiwa mane. Wakati yaraswili pvanu, ikao si mengoni mwa wandru raenshi si naye, tsienshi ya ukaya rika hwenda mbio ripare nyumba yaho wa Komori, bahi irisababisha o mwaha wa 2004 rifanya majilisi rasmi yatsanganye masiwa kamili harumwa mahala ambwao Sendeni, ikao o wakati uwo e majilisi yao yatsangiwa ne ze ntsi pia zakaubalia ezisiwa zahatru zontsi pia, ili rihondrane na makazi ya ukantsi, ama ngamdjuwao ze stihala ne ze taabu zarihundra, sha imakati yayo, mengoni mwa wandru waka usoni wakaendese majilisi yayo, ndaye Suleimana Mohamed Ahmed, apvo nge izo swifa na enshimi naye, raka upange majilisi yao, yaka utsangana, ngamredjei o mwaha wa 2004. Apvo raha idjadja kaya ambassadeur, haukaya hatrende hanomewa ambassadeur ni ar-rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, Mnyezi Mngu yadjo muhifadhwi, yalawe na moyoni pvahanu yaliyo, insha Allahu Taala, ya Rabbal Alamin. Nane wasaya, waliyo shivani, Mnyezi Mngu ngudjo wauni, ya walawe, watowe ha nafasi o mahala ikao ndo waliyo. Amma tsienshi mi na mtukufu woyi, randzi wakati yalo ambassadeur wa handani, yarudi yadje nikwe idhwamana yinu, hama nde namna zahambwa harumwa ze hutuba zatolwa, Suleimana Mohamed Ahmed, haka mndru ikao kadjakana kibri, sha wandru wontsi pia, haina mndru ikao haka humtsengelea, haka hama ahli mashawiri wahahe, haumonesa haina namna ikao ndo yafikiriyo. Apvo nge, enge tsi ndo uwade warema, amina yakini ukaya le daho linu, ani omsiri unu, ikao ngoshindao urenge kadiri ya 2000 personnes, omsiri unu udjo djaya wanadamu, sha hauliho, ye eze nafasi zizilwa, wanu warengao ha luha kizungu inu distanciation, apvo nge iyo nde yasababisha, sha le tengwe ladja pvanu, kalidjaka untsini mwa wandru 500, ro waka undani, ro waka upvondze, wadje wambe e swalatil mayit, Mnyezi Mngu yadjaaliye, ike rimhufirilia, hapvo raomba dua ya kiislamu, hapvo ramswalia, ike Mnyezi Mngu pvaye hamkubalia ze dua ikao ndo raziomba. Watukufu mridunga wapvasa pvanu, ngaritsahao mrambuwe ukaya e Komori kamili itsanganyiha pvanu, ngammono watukufu wendji walo pvanu, ikao warenge funvu, sha kamna ushinda mwarambuwe heze maski pvo razitia. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Marahaba mendji, monsieur le président. Djeli mzidjuwao, ye ze corps diplomatique pia tsanu ngo pvanu, hamdzima, hamdzima, djeli Mahamoud Adani Mahamoud yazamba, uka ze maski zinu zibwanda zono ndo katwarambuwa, sha ze sura, ne ze corps, assalamu alaikum. Ze corps diplomatique pia ngisa zingizo pvanu. Apvo nge apvo, na utsengelea ze micro, ritsahe ze famille za marehemu, mu jumla za pvema. Tsanu ngwao pvanu. Unge yapvo. Alaikum salam. Naam. Ndizo mwandzo, kangona pvanu ngwandzo eleza pvo ya ndema raya, wende mwananyasi wa mshemeji wahe. Naam. Au mwahe wa Ahmed Ahmed. Naam. Ufa ya mwananyasi, Suleimana, ili mtusi halisi, mwa watu. Karishilo, msumiti ya mwezi, wafanya za havenza, waya fanya nyingi, karishilo, cha hisabu zo, watsifanya service, na, wasona nyasi walio Paris pvani, walio Komoro, alhamdulillah, msumiti, au ndo wandru waza pvanu kuzomsaidia. Hadi pia waza imani, na mahaba, alhamdulillah, Rabbi, mwezo ngafanya za havenza, shukuriya, karishilo nguza. Amri za Mwezi Mungu. Namlaze wema, amtie harumwa mpepvo ya Firdaus. Kama Mwezi Mungu apvendze. Marahaba mengi. Kana wenda, kana roho ndjema, alhamdulillah. Marahaba mengi. Kana roho ya. Marahaba mengi. Ngazidja Mndzuwani, hata wazungu. Marahaba mengi. Alhamdulillah. Shukran. Ngiya pvo djeli mzidungao, Kuluthumu. Ngandzo udjile wandru marangani pvanu, Kuluthumu Bahari zifiwa ni ambassadeur wahatru. Wende mwana mbahanyu, kanga na mndru ndrongo wandzo wambiye maraya pvanu. Sikosheleya marahaba, utukufu, leo ri ambassadeur wa Komori kwezi. Ari senda kwenye nyumba ya hiso ya hikamu wa benze, kontsi pia la pvanu, Komori kamili, Nyangwi, Ndzuwani, Ngazidja, Maore. Haijitahidi haifanya, na utukufu wa ule ya Ikomori, ambaye kamwana Shikomori, mbaba mdzima, kaka différence ya Mngazidja, wala Mndzuwani, wala Mwali. Bezi pia zatru, alhamdulillah, zipviri fete, Ikomori kamili pia tsi ya pvanu, marahaba mengi. Marahaba mengi, mshe mwanamshe watru Kuluthumu, hesa hatekeleza, umwana utenga wahahe. Apvo ngiya pvo, hautsaha riraraze, ritsahe wananyasi. Ritsahe wananyasi. Hena mbaze corps diplomatique pia ngizo pvanu, riwauzise swala ndzima, ndzima, ndzima. Apvo ngiya pvo. Apvo ngiya pvo, ngamonao ze famille za wanu ngwao pvanu. Apvo ngiya pvo, idjo mkini hanga pvo mdzima ndaolo, mna tarehi mdzima, wahusu ya ambassadeur wahatru. Udjo shinda mwambe, reka Djabiri, reka mndru mndru adji. Ini udjo shinda renge mndru ngwa pvanu areleze namna ya Mohamed Suleimana, nyi mndru wa ondo, nyi mwadana nyina. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mtsanganyo unu wa leo na isenyese isurwa ya mtukufu Rdonu ari tawa. Mwezi Mungu amhutari. Mtsanganyo ilo amba urenge nyangu Ngazidja, hata Umaore, hata Umwali, hata Undzuwani. Mtsanganyo ulio amba kauna couleur politique tsoka yontsi. Katsi ndo binadamu, wo mwananyono awanyesa, nyangu titini hahe, mana pvale mpara lezi, izarongola afanya untru woni. Pvanu mwanadamu ilo manyangu titini hahe, harumwa starehe raspara. Aka harumwa izama zontsi za hunyongwa Indzuwani, bali intsi, ta upara leo. Donc, ini perte ndribwa vudere para wasontsi pia Komoro. Excellence, Mwezi Mungu namladze vwema kamtru serviable. Wahenda kakona amba pvale wawe fulani au fulani, wa mtru wa parti fulani au fulani, akohugulishia, angalia halatso shinda usaidi, halatso shinda hoke conseil, mwendelea. Mwakohe ntsi zi siasa mbali, muhadisi ntsi, muhadisi zi famille. Ini perte ndribwa vudere para, rabuzi wasi Mtsamdu, Indzuwani, ne Komori, bila hoda le Maore, mana mwana wanu alarsi zilale, anazo na mbawa za famille za hemba salama. Wassalamu alaikum. Karishindro exprimer Istanbul ndio nazo. Katsina hosha halini, reje rimshukuriye, mwela tu Mwezi Mungu, rimveleshe na zitwa Mwezi Mungu, ambe mpepvo, inshallah taala, haki harumwa yarsh. Wa mujana Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Baku, inshallah taala, baku. Marahaba mendji. Djeli mwishi yaho, zala na rohe pvondze. Ngamwonao, risari ngari roho pvondze, parce que msiri unu ubalwa, ubulwa lera. Assalamu alaikum. Alaikum salam, monsieur Bana. Ye, karturu awonde, mana ngari balwao, na roho pvondze rafanya. Wande mafundi tsena, Monsieur Bakar, rano. Ah, ngari mona, karturu awonde ngeri hadisi pvondze, mana ngari balwao. Na Zafiri, ayi, Zafiri. Ah, si. Na roho pvondze, na roho pvondze. Ah, na roho pvondze, na roho pvondze. Nari roho pvondze, pvondze pvadjuka pvema, pvondze pvadjuka tranquille. Unaelewa? Donc, djeli mzidungao, tsasi ngasi pvanu, ngari rohao, risari fanye wadjibu ya pvili, okay, wadjibu ya handani, ndo humhosa, e wadjibu ya pvili, ndo humswalia, e wadjibu ya raru, ndo ushinda rimsise oharumwa e nyumba Mungu ya mkusudi. Apvo nge apvo, walo Komori ndo wadjofanya iyo. Mwanama nganyina usikitifu no nondo, sontsi pia ngasina usikitifu. Sontsi pia ngasina usikitifu. Sha enyi wandru mlo harumwa le jumba lahatru la ambassade, ngamdjisanto namnadje no wafati unu. Oui, ngamdjisanto wodje no wafati wa ridjila unu. Wa harumwa le jumba lahatru la ambassade. Ngaridjisanto na mswiba, apvo ngodjo mswiba wa ridjiliya sontsi pia. Ngo mswiba wahatru sontsi pia. Kula mndru akaushilana ro wandru pia. Nge apvo tsaisi samwishiha, mbe ze corps diplomatique. Nareni nazi tuwaze. Ano wamina mnaze pvondze yapvo. Ah, d'accord. Nge apvo si ngamonao, risari fanya wadjibu mbili, e wadjibu ya raru ngiyo Komori, okay, wadjibu ya handani ya hunu, ndo humhosa, risari hosa, e wadjibu ya pvili, ndo humswalia, risari swalia, e wadjibu ya raru, ndo nda yatrilwa oharumwa e nyumba Mungu ya mkusudiyayo, iyo owadjoka Komori ndo wadjofanya iyo. Apvo nge apvo ngari mnikaoni tsumu ndjema. Assalamu alaikum. Wade wama kudjutsa wanu kwezi. Wazofanya mna ndugu pvanu. Ndele. Ah, to pali Abdallah ambassadeur. To pali Abdallah ambassadeur ha mafeza. Ndio mafeza. Voilà. Ah. Salamu alaikum. Kapvo ni mnano ngwandzo weleze tarehi ya kangu mdji wo, kau yeshiwe naye, ka, we. Bo, saka. Are, tekeleza mna, sa tsirongowa. Sa rongowa, arongowa. Arongowa hule. Anuze media ngizo zindji pvanu. Salamu alaikum. Wo Yamaha, mi udjuwa Yamaha. Wadjano djuwa. Na rohe pvondze, kangu djuka rongowa ringi mna rongo, na rutoro pvondze, pvanu ngari tolo pvondze. Atsorongowa tsa humwonekane, ole mze dhwamana ya bati sha basa me Monsieur Lutfi ba. Ah, Monsieur Lutfi. Mi udjuwa Lutfi wakati la raka, ola building, ola. Ah. Edi aka chef wangu ola poste. Ouais, non, non, ni Monsieur Lutfi. Ah oui, ni Monsieur Lutfi. Sotwane hadisi yahe. Ah, président de la Rimwafekte Mtsamihu. Mtsamihuli. Na pvanu katsaha enda Mtsamihu. Fura, arifanyia. Sirenge fedha. Sirenge fedha, makaratasi. Yo ngenda direct iyo. Ah bon? Ah, oui, oui, oui. Zanu ngozo mapya ngaziro hao. Aziti ya besikura zilo za simu. Uzidi deux. Amba kiwa na mino watao. Nari parani. Ah. Yani zirongola pvale amba Suleimana. Ah. Mungu namrehemu, amlaze pvwema. Aha. Wami, ke lazimu ndrongo mrongo mana ami nde mze wa ina famille na baki. We masika ndo wone ba wandru wadjo udja Komori, voilà. Voilà, c'est wandru wadjo urangwa Komori, we. Wami nde na baki. Ah. Wapvo msiba uruswanyisa na Ikomoro zone. Hauka isu. Timizi mese Lutfi, Lutfi timizi. Suleimana, aka mwana Mkomoro, be kadzalwa Ndzuwani, bila kadzalwa Maore, Bila kazala Ngazidja bila Mwali be ho pia mkahe. Afanya za mustahiki, mana wasiramdza, nyangura mwenye salpalashio, adungu ta arumishia Ikomori, heli yakala zimweli. Vavo, risumo shila marahaba na litengwe lilo tupia. Ladja vanu, na wambia amba mswiba unu, tsi watru tu wa ifami be mswiba wa Ikomori yontsi pia, na kakaritorongoa amba ya Ikomori. Marahaba. Voilà. Vavo marahaba. Marahaba mendji. Mwisa mwishiye notable wa Lutufi, wande mba ancien administrateur wa Komori, hadja nge uvumzini hunu, nge apvo riparse mwananyasi Yamaha. Yamaha, mfikiri kaya, yamba Dori woyi, emu waho. Ah, oui, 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 oui. Kono mnano kwa ndugu mwambe vano. C'est comme un frère. Voilà. C'est comme un frère, tsimdjua wakati wa mbaba hahe. Non. Ah, Mohamed Ahmed, na mbaba hahe mdrumshe hangu, Mwadalani. Non. Rikala Bourdonnais, voilà, à partir de là, on s'était venu comme des frères. Non. Na mi naye, alhamdulillah. Mashallah. Ah, oui, oui, rikaushia. Tarehi ndzima ulo niyo ya honda wina indi? Eh ben, tarehi inu shile nao, eniona, itsonipara Yamaha. Yamaha. Ah. Iyo sontsi pasi tsupara Yamaha. Ah, sha ye surtout, ye surtout, ye. Ah. Marahaba mendji. Ok, marahaba. Asante, marahaba. Ok. Ah, Ana pvanga ushofera yapvo. Nga ushofera yapvo. Yewa. Mwenye yapvo tsasi, ngasi pvanu, wali. Emwana nyonge nda, ewa. Nganyina mna ndrongo. Sisi ngapvo, ngapvo. Tsasi ngasi pvanu ngamonao. Salamu alaikum. Awari mwana shara urongoa lelo. Awo mpaka ila rifeli wade kubabusa. Ya mwende ilo harumwa utangani. Sha pvalo pvanu katuturu. Ha? Kana ulaguwa, wale mwihanyu. Wele arifu mbabusa tapa swe yanyu. Kaona mna ndrongo wandzo elezeza Suleiman uzidjuwao, totoni hahe, awe promotion hahe, heli mdjuwao. Kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Leo dja madzioni ya batru, monsieur l'ambassadeur Souleymane Mohamed Ahmed. Madza wantru wendji, wamdjuo Souleymane wo, kawatso djuwa warongoa wantru nge yangina katsi ndrongo ndjema. Unu mtru ikao amba akovendze shihana zi génération zontsi pia, rangu wanatsa mashababi ube wasi, ta watiti tsena, hata wantru wahu. Unu mtru ikao amba aserve intsi yahe, mtru humble, mtru ikao amba vraiment leo rontsi pia rina utungu. Leo risodjuwa rongoa amba Indzuwani ina utungu effectivement. Ikomori, Mtsamdu. Rontsi pia raha rina utungu. Vavo, si vo shiliya marahaba wantru wadja pvani. Wadja, wadja tukiza i tanga la batru la monsieur l'ambassadeur. Hau msopele ya Mwezi Mungu amdjaanliye. Amsalimishe, asalimishe pia na wantru kwa wantru pia. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Marahaba mendji. Mwisa mwishiya, Donc, watu wa interview. Wandru fanya mna interview, baba, baba. Naam, kwanza. Suleimana, yeye mlindini wasoni mwaho, yeye mlindini. Suleimana, de parenthèse hangu na waira bo. Mwananyahe muhu Sofia Mohamed Ahmed, akalo na mwananyangu Hamid Burhan. Shemeji wahangu tsena Ibrahim, dalo na mwananyahe mtiti Siti Mohamed. Waye mtru mwema, khairi na baraka, rika harumwa idja ku jeunesse active fraternelle. Rika mama fondateur, travail vavo, simdjuwa nangu affaires étrangères. Idja rite wori idja ritsanganyisa na damu. Mamna waye. Mwelewa hao, vavo, wami huirwa Abuhar Burhan, ancien directeur de l'aviation civile, membre de la Cour constitutionnelle, mu ONU. Vavo, simdjuwa harumwa zeta Sofia. Vavo, wantru kasi mdjuwa. Mwezi wa Sombre, Muhammad Devi, Mufili, kubali, pepvo ya Firdaus, inshallah taala. Ndeza baki pvanu rimlilie Mungu, waenda. Kuzuka mwa. Amkama zina, adhabul kabr, adhabul kiyama, ambeni ya Firdaus, inshallah taala. Na wana hale hunu wafikiana, na mshe wahe, wapvire na maesha mema, inshallah taala, na sisari, wafikiana daiman abada. Marahaba mengi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamada heli zare djili ya pvanu, ngasina wafati wahe ambassade wahatru, ya ambassade Mkomori, Suleiman Mohamed Ahmed, tsikandza nidjuwe handani handani omfu hahe, mana wasondzi pasi ufa, sha mi na swala tsena ndzoni muziseni, yahusu ambassade wahatru, yafariki, wana pvasa pvanu harimwa diaspora, karitsina dhwamana, pour l'instant, ngaridjo ndaliya wo hindrini, neza dunga pvanu no mfu unu, mana eza heri kana wadjibu ndraru, wadjibu ya handani, ndo humswaliya, aye wadjibu ya handani ndo humhosa, ridje rimswaliye, ya wadjibu wa raru, ndo hondo masiwani yende ya hantsu harimwa nyumba hahe. Apvo ngiya pvo, tsongeza pvaha pvo resa rafanya wadjibu ya pvili ngaso hunu ndziani ngarihuzisao masuala. Uka, eza hezi hisa, eza baki nde zahatru. Epvanu pvaha, si diaspora, pvo ritsona mwinyi, yaritrendeza pvanu. Engari yasho namnadje, engari djisanteo dje. Montsi, eza pvili, le swala lo wilo wilo, bo mfu wahahe. S'il vous plaît. Ah, la voiture. Ouais, la télé, voilà, tiens. Ah, chacun est où ? Donc, nge, tsikandza niuzise, ho mfu hahe, ne heli yahe, tsihundru bahati tsiparisa, mwananyasi El Arif. Mwananyasi El Arif, tsiparise bahati tsena, tsiparise mwana Mabudu. Apvo nge apvo mdjokaya, ngapvo djo udja wasa pvanu tsena, djo use maswala yanu. Apvo nge ilo swala, yaka ulazimu rudo djiuzisa sirilo namo. Epvanu pvaha ze hidja pvanu ridjo udje indo. Au kata si karitsina consul Marseille, karitsina consul harumwa mdji wa Farantsa, eka tsi nda hunu Paris bahi ndo hula, hunu waka ambassade. Apva ambassadeur esalawa, epvanu ngasi wandru hindri na pva ngaridje sante wandru hindri. E djana zidjadje, lo suala nandzo niluzise ndro, like clair. Djana rifiwa ne mwananyasi militaire, hama ndasi, yako masiwani, e matwalibi ilmi, ne wandru waka Komori, wadaza, kwadjenda wamswaliya, kwadjafanya geste tsuka ntsi piya. Par contre, lelo rihundru bahati. Ridja riswaliye mwananyasi, ambassadeur, amwona mi le tengo heli la kantsi, amwonao, heli mwaono msihiri, ye pva ngaridjisante wandru hindrini, hata ridjo kaunda badala pvanu tsena rikayi pvanu. Onge, tsidjwandza mdjima ndanyi, rika Monsieur El Arif, Maître El Arif, rika nde mwana Mabudu, wake mdjima yani, hentsi le swala limbanu, ndjodjo uhelewa ndo bara ndjelewa. Epvanu pvare redjeyi pvanu, ndo redjeyi pvanu. Le swala ilo, ambretsizwa Abudu yalidjibu, hauka lo swala lahe diaspora. Amfikiri uka ngena yalidjibu. Sha izo ndjo hama ndo kaya, ngarombo Mungu tsi yale pvanu. Ndo dhwamana he ntsi yahatru, yarenge ze hatuwa za lazimu, yarinomeye ambassadeur, yamnomeyeni consul, yende yabuwe consul ya Marseille, we yakao yarenge ntsi yahatru, yairenda itsi ya shahahe. Wakomori, hususwan ndo walo Marseille, kwatsuziona dzitso djema, ya ukaya trende ndrongoo za Komori Marseille. Yapvo ngarombo Mungu, harumwa mwezi pvanu, hopitali rihundre raisi, udjo kubaliwa ni Wakomori pia, yarenge ze dhwamana zahe, eka nde ambassade ya hunu Farantsa, eka nde consul ya Marseille. Apvo izo nde za handani, eza pvili, wala uvumbwe mwananyasi Mbapani. Pvwamba milongozi mindji za husiana no wafati wahe. She za muhimu, raha wandru kwatsuzidjuwa. Eza muhimu nda zizo Wakomori wandzo wadjuwe. Wakomori wandzo wadjuwe. Ngaridjuwe yatowe ruhusa yo uparwa Azali Assoumani. She ya mwa waye, au wa mwa, raka ritsuwadjuwa madzina, d'une façon officielle. Sha ngaridjuwa wo yaruma wo wandru, yatriye hawa, ya itriso, harumwa entsi, Ngaridjuwao yaka Mitsudje harumwa bureau de vote, usoni mwe ma journaliste. Yamba uka haini mndru ndjo ka kinyume nizo ntsahao, ngamdjo mpvweshe hitswa, na pvulweshe hitswa. E umwinyi hamba izo, iyo hambwa Azali Assoumani. Donc leo ka wandru ngwapvulwao zitswa. Izo ngazidjao yaka Azali Assoumani hazitsaha uka haini mndru ndjo ka kinyume nizo ntsahao, na pvulweshe hitswa. Halafu pvahe e directeur de cabinet wahe hamba ukaya haini mndru ndjo ka kinyume, wandzo uka hariri rohe harumwa ezi le 26, nalekeze hafani yahe. Baadi ya izo, wanu wafungwao, ngapvo watrawao, ritsodjo mahala waliyo, ngapvo watrilwao harumwa ngamama, amambwa. Izo ndizo razienshi mfumo rakana. Baadi ya izo, ngapvo mirongozi mindji zafa zahambwa. E directeur de cabinet wa Azali ngwambo ukaya hafu ha malezi, hauka handra haretewa, yende yafanye, yadjibu masuala yahusiana tentative ya coup d'État. Pvahe Msaidie hamba ka kweli uwo haretewa, ili yende yadjibu masuala yahusiana déstabilisation yahe ntsi. Izo ndizo wahamba. Baadi yapvo, ngamrenge furswa inu, nambe ukaya eka mndru haretewa, ha itrendwa ilo kinyume ne sharia yahe ntsi, e uko utowe ruhusa uka mndru yaretewa, ye hambwa procureur de la République. Wo ndo uko utowa ruhusa ukaya mndru kadha naretewa, yapveshewa ye police judiciaire et officier judiciaire. Wo ndo uko enquête mndru, eka mndru harifanya itrendwa itso ulolana ne sharia. Donc, izo ridjo ndo ka haretewa ne mamilitaire, hapvehwa harumwa camp militaire, ngazimkinishihao, en tout cas ndizo Msaidie yahamba, nizo Belou yahamba pvahe, ukaya hafanyiwa interrogatoire. Bahi uka militaire, mndru kado fanyiwa interrogatoire. Uka militaire, eka mndru apvehwa iho, mndru torturewa, mndru séquestrewa. Halafu mkinishiha mndru yaulawa hafu. Ba izo nde zadjiri. Hauka e procureur wa Komori, wa Ndzuwani, ulo Ndzuwani, kadjarongowa raha, nge djambo ka hatowa ruhusa ukaya pvwake mndru yende yaretewa. She yatowa ruhusa uka mndru yende yaretewa, ye hambwa Azali Assoumani, uka nde shefu wahe mamilitaire. Halafu pvo yaretewa, hapvehwa uka militaire. Donc, yapvo karidjaka harumwa procédure judiciaire. Sha pvo ngaridjo subutu rambe uka wao mamilisi wa Azali, ndo wamrenga wende wambubuwa, e mamilisi wa Azali ndo wenda wamdziha, au wamtowa lini. Halafu pvanu interrogatoire inu idja ha namnadje? Puisque interrogatoire, wakofanya mndru interrogatoire, uhamba officier police judiciaire, wao ndo wakofanya mndru interrogatoire. E pvanu wafanywa interrogatoire, ngapvo procès-verbal ya interrogatoire. Ngaridjo udzisa Belou na Msaidie. Voilà. Donc, iyo nde za pvili. Eza raru wamba ka Msaidie na Belou wamba ka wafanyishiha certificat médical. E pvanu yaka Mwali nge djambo ka wafanya certificat médical. Au ika ulazimu wafanya certificat de décès, yaka hafariki. Eyo ifanyiwa. No question. Voilà. Na yo wamba certificat médical, mama mbwa. Yo hamba certificat de décès, nde iko constate uka mndru hafariki. Haukaya wakahandza wafanye scénario wambaliye. Wende nayo lopitali ya Hombo. Wakaiho waharaya, wamba uka nodo mbala udja hunu, puisque isa hafu. Ntsidje monter scénario ihe ntsi ukaya re pvanu hafiya hunu. Hafiya karidjo mala hafiya sha kadjafiya hunu, donc kamna udjo mbala udja hunu. Undo wakati wambaliya, wamredjeza harumwa camp militaire, wende hata nguza masiuni, wende wala utsimba magari. hau gali wamtriye. Donc, apvo mwandzo nambe ukaya. Amwandzo nambe ukaya. Zipviri rantsi le 17, leo le 14. Ah, leo le 13. Yapvo ngasina ntsihu sita randzi zadjiri. Hata pvasa, ye procureur, eka nde Mndzuwani, eka nde ulo Ngazidja, au eka nde ulo Mwali, kapvatsi dhwamana mahakama ya Komori yarenga micro, yaeleza ezapvira. E mahakama ya Komori wadjiefase, warantsiza ye politiki ndo utsingo wendesa ze ndrongoo zinu, donc woyi mndru yaretewa ha politiki, haulawa ne mapolitiki, ne ma milices privées, ha ukaya ye autorité judiciaire ulo habilité ya ukaya mndru kadha yaretewa, yende yaishiliwa, wo hambwa procureur de la République, sha ridjo ka kapvatsi procureur Komori. Sha, zo habari kwezi. Sha kwezi, tsirenge monsieur. Wakati windji. Udjo swabi. Mais c'est bien, mais sha pvo yakati unre fursa yinu, unipoze le suala ilo, tsikandza nilidjibu ho uradjiwa hayo, e namna mimi naelewa, ha ukaya pvala ngapvo wandru wendji wamba uka ngapvo tafauti, nizo Msaidie yahamba, nizo Belu yahamba. Daima wamba ukaya, kapvatsi hata tafauti, sha uhula mpango wahao, ili wandru watsambe zadjiri, sha wandru wambe ka Msaidie hamba ndrongoo kadha, Belu hamba ndrongoo kadha. Yo hambwa diversion. Sha pvale mirongozi yahao piya ilo lana, ha ukaya Belu hamba certificat médical, pvahe Msaidie hamba certificat médical. Belu hamba interrogatoire, pvahe Msaidie hamba ka kweli wafanyisha interrogatoire. Donc, voilà. Donc, izo zo habari namna mimi naelewa. Donc, watsidje wahadaye maraiya, wawadanganye zitswa, ha maelezo ikao hata wana watiti kwatsuamini. Donc, ngamfikiri ukaya eze ndrongoo zafanyishiha zila, zila kazina hukumilwa hukumu. Ngarombo Mungu, wandru walo karibu ne famille ya marehemu, warenge ze ndrongoo ye namna hafa. Ye mwananyasi ye namna yahafa, neke dalao yaho walo na mmo. Donc, apvo hamba izo, ngandzao ke ze ndrongoo zila zipve ho mahala nikao zo hukumulwa kama lahana, hunu pvondze. Assalamu alaikum warahmatullah. Warahmatullah. Donc, apvo ngiapvo hapvutsa hari kaze kifu, le swala linu, apvo tsi hari tsele ukaya, pvanu ye procureur de la République, apvaha, haina mndru nge procureur harumwa wandru wa Azali. Haina mndru ufanya ze na Azali, ye procureur de la République, ye udjo towa amri, pvende pvare towa amri. Heli naelewa le swala. Tsi djao? Ye procureur ya hambwa Azali. Voilà. Mana nge imamu, nge colonel, hari nge président, halafu nge procureur. Nge procureur. Voilà. Marahaba mendji. Mwana Mabudu. Naam. Le swala linde linu ulo wilo. Parce que tout moi, maître Larif,